La pequeña semilla. En un pequeño jardín de una casa, en el campo habían muchas plantas, flores y hortalizas. En este jardín estaba dividido por unas cercas de madera. En uno de los lugares estaban las flores y las plantas, y en el otro extremo había una huerta en el cual don Jacinto, el dueño del jardín, plantaba verduras y hortalizas. En el rincón de las plantas y flores había una pequeña semilla. Era la más pequeña de todas y solo tenía un brote y una diminuta hojita. A su alrededor crecían infinidad de flores, rosas, lirios, violetas, tulipanes y margaritas. El problema era que la semilla no crecía, y a diferencia de las plantas y flores que la rodeaban, las plantas observaban día a día aquella semilla y le decían: Eres muy fea y simple, nunca crecerás. Mientras que las flores se burlaban y se reían a carcajadas y le decían: Mírate, en los charcos de agua no tienes colorido, pétalos como nosotras. Solo tienes una simple y fea hoja que se asoma desde tu brote. La pequeña semilla lloraba desconsolada y se lamentaba. ¿Por qué no crezco? ¿Por qué solo tengo una hoja, mientras que las demás tienen hermosos colores y largas hojas? Y en el jardín de don Jacinto, las flores y plantas cantaban dulces melodías. Estaban muy felices porque faltaban pocos días para que el invierno terminara, pero la voz de la pequeña semilla no se podía oír. Ya tenía un tono muy bajo que apenas se escuchaba con tantos cánticos. La pequeña semilla se sentía muy triste. Todas las demás flores y plantas eran amigas y a ella la ignoraban. Un día don Jacinto se acercó al jardín con sus herramientas de jardinería y en una de sus manos un macetero con una planta de arvejas. La planta tenía un reluciente color verde en sus hojas. Don Jacinto la tomó y la trasladó, ubicándola al lado de la pequeña semilla. La pequeña semilla la miraba con gran asombro al ver su tamaño. Tímidamente se decidió a hablarle y con una voz suave murmuró: ¡Qué grande y hermosa eres! La planta verde observó a su alrededor y se dio cuenta que la dulce voz provenía desde abajo y miró y le dijo: ¡Oh! ¡Pero qué pequeña eres! Apuesto a que cuando llegue la primavera tú serás una hermosa y alta flor. Solo tienes que esperar que el tibio calor de los rayos del sol te iluminen y que don Jacinto te riegue con un poco de agua. Era el último día de invierno y unas nubes grises cubrían el cielo. De repente comenzó a llover con tanta fuerza como si don Jacinto arrojaba abundante agua desde el cielo. Las flores y las plantas estaban muy asustadas, pues el viento soplaba con tantas ganas que sus pétalos y flores comenzaban a desprenderse de ellas. Afortunadamente, la pequeña semilla estaba protegida por su nueva amiga. La planta verde cubría a la semilla con sus largas hojas y le dijo: Pequeña semilla, la lluvia ya terminará. No temas, yo te protegeré. Al día siguiente, la planta verde despertaba rápidamente con los rayos del sol, iluminaban sus hojas. ¡Despierta, querida amiguita!
gritó la planta a la semilla. Esta ya no era una simple y pequeña semilla. Había crecido de 10 centímetros y ahora habían brotado varias hojas. Al mirarse en los charcos de agua se preguntaba: ¿qué seré? ¿Una planta o una flor? Pasaron los días y en el jardín de don Jacinto comenzaban a recibir unos pequeños visitantes. Las abejas, vestidas con sus amarillas y rayas uniforme, viajaban de un lado al otro. Las mariposas volaban con sus coloridas alitas y recorrían todo el jardín. El jardín daba la bienvenida a la primavera. La llegada de los insectos dio origen a otras flores y las plantas comenzaron a crecer. La pequeña semilla creció y creció y creció hasta sobrepasar la mayoría de flores. Al paso del tiempo comenzaron a aparecer unos dorados pétalos desde su cabeza y su reflejo en una de las ventanas de la casa, y exclamó con mucha felicidad: ¡qué grande y hermosa soy! Ahora soy un girasol. Las flores y las plantas comenzaron a murmurar todos los cambios de la semilla y estaban muy arrepentidas por sus burlas anteriores, así que decidieron pedirle perdón. El girasol, sin rencor, las perdonó y desde entonces se hicieron muy amigas, prometiendo que nunca más se burlarían de ninguna semilla, planta, flor o pequeña, por simple que fuera. Y al final, gracias a muchos viajes de los amigos insectos, nacieron más semillas, de las cuales brotaron y se convirtieron en más flores, plantas y muchos más girasoles. Colorín colorado, este cuento ha terminado.